Nimbano oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Tituloy iti may samanen na pakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Isardang mo tilugan, tadong sagak, Roko! Apay ko mga isardang ko Dadaan ka din ti ulong, Roko! Di mo partakan ti agpataray! Tama nga numadisgrasya ta! Basta kumpet ka na yung bagariela, makaam mo ditan. Basta kasto din ka pa nagmaneho. Pagkakap no makadayo ta dagos. Roko! Anya ka kadi! Di kaag-overtake! At tatra ka masabat na! Okay, ma'am. Okay, thank you. Sige, umaya ka, Dagos. Bye. Dama, ma. Nadisgrasya na ka, no? Kasunod na ito yan. Agrobata ka, Dagos. Ay, injelot-lutok gayam. Inapay-dapan. Di computer, i-shutdown ko pa. Ay na, diyan ko na pagsusurot na raramida. Sapay ko matawan ti Dakis ay mapasama ka ni Mami. Awan ko, ma. Munre, agrobwat ka barok. Mapantay dyan syudad, itamat laan. Ha? Apay nanapan yang? Pelat mo ti papantay jay? Basta agrobwat kahan barok, wan. Saan ngamin amabalin ngagbati ka ditoy? Masapol nga ikuyog ka iti sa dinuman apapanak. Inakpan kan magpaysutin amwak adamag. Ha? Anya damag, nana? May papan ka daroko kan Ariela. Nadisgrasya da kano kat addada ita iti ospital. Allah, kat kumustada ka nun ngay, nana? Jak pay laam mo barok. Isong agrobwat ka. Ikuyog ka iti syudad. Agtalin na da kumapay lang dito'y, nana. Uray tadamat ni tatabali ko akadwak dito'y. Saan amabalin? Alan, ingkagdigusan, wan. Kalpasan na, agsukat kan mo re. O sige, taisaga na kunti pagsukatan, barok. Umayak man lablay ay nawaw. Ha? Ay na, imbagman da nakalagip ka, Balyaw. Malaalala, subrag ka. Ay, apay, awan trabaho. Awan ay nawaw. Di off ko ita. Ay, lablay. Nadamag mo. Ay, anya adamag da ita. Dariela ken rokaw. Nadisgrasya da ay nawaw. Ha? Kasta aya. Allah, jak amo da ita Ay, jak mo't nga minagbuy-buy ay ti telebisyon. Ay, kahit nabiyag da pa'y uno na taydan. Ay nawaw. Nabiyagdan siya. Anya? Ay, sus. Ay, kahit kumusta da nga ay. Jakab mo ay nawaw. Ay awan bibiyang ko kadagi dyan tao. Ay nawaw. Ay, awan ka di pa'y dapan yang. Noon daw ay da ka naun, paawid dan, Malyaw. Ay nawaw. Sige nga raw taurayak idan. Sige. Tapno makapagbanding tamat. Ay na, nabayagin nga awan banding tamalyaw. Ay, anyat kaya't mo asidaan tayo sa tiil tuto. Kompormin no anya tada di isa lablay ay nawaw. Anya nga tanga oras sa sumangpad na panyang. Ay, jak amaw, basta ko na iti-text na itay apaawid dan. Mala. Umay ka tatulungan nak nga aglutaw. Papagis-istoryahan tamalyaw. Ay nawaw, ni Munringay nga ta. Kadwa nga ta ni Panyang. Ay, anya kamutay. Apay ay anagan la ni Panyang timang mangagko kan kamalyaw. Ay nawaw. Datala nga rudin tagsangsangaw ng Panyang pay latiin kay bagbagamay. Ay nawaw. Kay, anya ko matidakis iti day tangay, Agdamag aklaing matay, nawaw. Badtay! Ay nawaw. Unay mo day tanalablay. Ay sumro manay, nawaw. Agyaman nakta nakarain kan, Mami. Mami, agpaimbag ako madagos. Sa dino, ti ayan ko. Ada ka dito ospital, Mami. Nadisgrasya kayo ka ni Mang Roko.
Uwan. Malagip kon. Kat. Niroko. Ayan na. Kumusta? Naispalmatan iti paggan, mami. Agyaman tayo ta saan kayo anatay. Angeli. Mami, di kay agsangit. Tama nga numapwersa dagiti sugat yo. Ay, akasto'y tinapasabag ka na kami. Di yo ay ayan ti bagiyo, mami. Agpaimbag kayo kitdi. Diyak sa kabailan na ito'y Angeli. Kabaalan nyo, mami. Patib ka rin nyo kumati pakinakam nyo. Agpaimbag kayo. Ay nawaw, pudno ti damag anaya anak kaw. Adda ka no iji ospital da Roko ka Nariela. Anya? Ay nawaw, kung nagtumit ngamin kan ka anak kaw. Agpulon tumit laing dagi nga agasawa. Oh, anya nga ita. Maitarayan da aya, tinagbasulan da, ay nawaw. Kasjay ti rombang kadakwada, ay nawaw. Nagasad na pa'y nga, tanagbiag da. Gungkunada, ay nawaw. Tatang, saan ana sayang ati kas na pa nagsasauyo? Saan ana sayang ati panangiroruman iti pada at tao? Sure, anak ka, ay nawaw. Dak lang amin malapdan tirik na. Taoray kasano ti kinadakas ti may sa atao. At dalat tamat karbangan dang agbalbaliw. Anya ti amuyo. Amangan lumakapanunot dan. Kat pagbabawyan da dagiti nagbasulan da. Ay nawaw, no mapanunod da day taa. Ngam, panag ko na, di damaw ti agbabaway, when agbalbaliw da gijat at tao, ay nawaw. Imposible day ta, jackpot chen. Kumusta da Ariela, lovely? Ay, tsaka mo Sir Samuel. Ngam addadan sa pay la ospital. Ang pulo damit lang. Ha? Saan ka kadi amasyan iti kapsat na, Sir Samuel? Masyada. Ngem, nuan niya tinagpasulan da. Ikaruda. Sa bagay mo't di Sir Samuel. Nasaya at ay may kahaan, Jenny. Kumusta ni Mami? Agpada kayo nga dapela dito ospital. Saan ako mamat kat nga umay dito eh? Ngam binaunak ni Mami. Amok ka no, kumusta ti kasasaad mo? Pamasapol, ang makarwar kami at akos dito. Tamangan, numaarestar kami. Agpaimbag kayo pay ka ni Mami, sakay turumor dito ospital. Apay, kabailamon ayat ito makder, Mang Roko? Saan? Marikata na kamang ikaraw, itidwasa ka. Wan tagrabe ti pa nakasugat ti sakam. Kan oray ni Mami, ado ti sugat na. Basol mo mananday ti anapasamak, Mang Roko. Gapo iti kinakaskaserom, iso na disgrasya kayo. Angeli, No kayat mo diyang pakamatay, saan mo kumamat na iramraman ti ina? saan ang kasta, Angeli? Kabilitan, apartakak daw pataray. Tapno makadayo kami Di kan agrason, naibagan ni Mami ti amin kanya. Kasta ka noonay ti pungtot mo, iso a pinartakam ti nagmaneho. Angeli, Awanan ti mauray mo kanyak, Mang Roko. Di kan sarungkaran dito yung ward nga ayan mo, tabasurunakan ka. Niramraman mo kit din ni Mami. Dandanin na tayo ni Mami, gapukan ka. Ala, ayabam dagiti kakabagyan, tayo suda ti mang bantay kan ka dito ospital. Saan ka pagan ano abantayan? Ni Mami laeng ti asikaswag. Ay mundre baro, umay kanta mangan tayaon.
Sige lang, Nana Lovely. Sanak tayo mabisin. Ay, umay kakit din. Anyat orasan day. Pangaldawang. Di kagladladaw amangan. Tagungot ni nanam apanyang. Amangan no ibagan, abay-bayan ka. Madamdamak to namangan. Tanabsugak pay. Apay ay analiday ka baraw. Anyat pampanunutim aya. Ha? Pampanunutak ni Mamak, Nana Lovely. Kaya't ko kumamakita. Ngamin, masyanakan kwa na. Pudnuan na uyong idi kanyak. Nga masyanak mat. Kasla kailiw ko matan. Isumot ngamin tinabangunak ngay na. Iso kayat ko kumamakita. Ay na, baybay among baraw. Imparo pa na nga rudin kan kaasan na ka nga anak. Patpat gaklata. Nga oray saan nga iso tinagtaudak. Nana, Anya. iso apasyaran ta ko may di ospital. Nay na, urayan ka ni nanam apanyang. Taiso ti pagpakadaa mo ray. Saanan ang masapul ang mapankapay la sa ospital, Monre? Kaya't ko ang makita ni Mama. Di kagdanag. Ta sa anak mo't abas tamadangran ni Mama. Ta naka-ospital met. Kalpasan ti inararamid na kan ka. At dapay laganas mo amang sarungkar kan kwa na barok. Kay sumot lata tinabangunak nga inak. Inpatag kulat tamot ni Mamak, Nana. Pamilya lata ti pangibilbila nga kadakwada kini Manang Angeli. Kunak man no dimon kayat ang makita ida, Monre. Nagbaliw ti panunot ko, Nana. Barang simming putan ni Mama. Itata na ospital. Monre. Iswa please. Kuyugan dak ko Mama paniti ospital nga yan da. Ay, ladingitag. Ngam saan kan apalubusan amapan ichay, Monre. Sigurado nga ay wanda ka manan. Kat amang ano anya manan ti ipapaaramid da kan ka. Ha? Apay nga didak palubusan, Nana. Saan ka kadyamasyan kanyak? Maasyanak kan ka. Iso asaan ka palubusan amapan ichay. Nana panyang. Lading itak at talaga barok ha. Ang sapay kumata saan mo apanunutan nga ingatan wano imimutan ka. Basta siyak, pagsaya atam amin apang panunutan. Kat patsik ama awatam to ti amin, no apay ngar aramid ti kastoy kan ka. Angeli, ayan mo. Paingad na pulis dito'y ward. Ngayan ko. Angeli, iha. Ayan mo. Mami, nagatang ko na diti agas yung. Paingad na pulis dito'y. Kinasarita dak itay dagiti kakadwada a pulis ijarwar ti ospital, mami. Apay ka no. Bambantayan da kayo. Anya. Uray ni Mang Rocco, mami. Adamot mang banbantay kan kwa na a pulis iti ward nga ayan na. Anya. Kaya't mo asawan. Saan ang mabalin at chili? Agawid tayo no kastamot laang. Mami, saan nyo pa'y akabailan ti Baguio? Kabailakon. Agawid tayon. Diyak kayat ti kastoy. Diyak kayat abambantayan nak dagita pulis. Wisit dagita pulis. Mami, tangiwat yu. Agtanang kayo kuma. Papanawam dagita pulis. Saanak a komportable dito ospital. No adda pulis ang makitkitak. Allergy ti matak dagita pulis. Awan karbangak amang papanaw kadakwada, mami. Adda ako mapsutak. No makitkitak dagita pulis dito'y. Papanawam ida iha. Pangaasim. Oo, sige. Tapadasat ti makisarita kadakwada, mami.
Yes, di pa may anda ka da Ariela, anak ka, ay nawaw. Kaasi damat nga rod ano kas tatang. Kaasi nga, gunggunada ki dia ay nawaw. Apay, edi imbalod data na asyandaya ka data, alaman ay nawaw. Katno dagdani data pinatay. Iso nga ikaro damat ita tinagbasulan da. Ay nawaw. No da kasakla tao akat. Naglaka ko mati mapanmang patay kadakwada i ospital. Tawan apuros tigaway dan ay nawaw. Tatang, anya kay kadi. Saan ko maatila pampanunutan nyo? Isu nga rod anagasat da ay nawaw. Tanasing petak anak kao. Tantanida ta pinatay. Isu nga ita, ikaro dati basol da ay nawaw. Apitin da ba't impalakam da iti pada da atao iti kalabas ay nawaw. Tatang, Kasla kayat ko ti mapan iti ospital anak kao ay nawaw. ha? Papanan nyo iji ospital, tatang? Inakman sa rungkaran da jeng Ariela. Kastamot ng da jaro kao. Ta inakman pagsasawan ida iti sana malamlamot ti asawa na kao ay nawaw. Ay natatang, no kastamot lang ang tigagarayo iji ospital. Saan kayon amapan? Anak kao ay nawaw. Masurunak lang amin kadagidya at at tao. Gundaway ko kumada ito'y kahit aramidak mat kadakwada ti inar aramid da kanyak iday. Tatang, saan anasaya at ti agibalas? Wen, amok day ta anak kao ay nawaw. Iso na laeng tadyak mat nga roden maliklikan ti makaugat no kwa ay nawaw. Ay na, kasla kayat ko ama pantong patong pain ida ay nawaw. Ala ni tatang, baybayan nyo lata kadiidahan. Saan abale, kasaan mat siguron ang makapaluspos dagijay. Nakabantayan dagiti otoridad kadakwada. Uwan mat kidi Rumbang laeng, ta ikaro dati nagbasulan da. Awanan da talaga iti baeng. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pero kong tumawawa. Hello, kanakan. Ulitan. At dito yung ospital. Anya? Apay? Anyak napasamakin ka? Nadisgrasya kami. Anya? Kay, kumusta ka nga? Kasapulan ka. Ulit ang palim. God, dito yung ospital. Taawan mga sikaso kanya. Anya? Gosh, anak, ulit. Si Kalag, inamnama ang makatulog kanya. Orayan ka dito yung ospital. Sige nga raw, kanakan. Sa dino nga ospital tayo niya. Taumayak adagaw, kanakan. Ni Mang Rokot yung awag iti cellphone ni Mami. Hello? Ariela, Nakaturog ni Mami. Apay, anyat ibagam? kumusta ang man ni Mami, Angeli? Kastoy nakapsot lang ta. Makitam ita ti bunga ti aramid mo, Mang Roko. Naisagmak kayo. Gapo iti kinatangkan ti ulom. Angeli, di na man si Terenpay. Disgrasya tinapasama kada kami ka ni Mami. Agyaman tayo kiti, tasaan kami anatay. Sigurado. Apaman ang makarwar kayo kan ni Mami dito ospital. Sigurado ang pagbaludan ti pangidiretsuan da kada kayo. Saan pingi palubos ang mabalot kami, Angeli? Ha? Anyat kayat mo asawan? Ipamuspusan mi ka ni Mami taglibas. Kasano ko ma? Kat amumot asaan nyo ang kabailan ti Bagiyo? Angeli, Nakapsot pa'y ni Mami. Nasakit pa'y laang dagiti sugat na. abada kami lang. Tauresak. Dapat makagarawan na yung bag. Nasakit ang itiso. Ngamti kag
danag, Anjali. Padyag, malusutan mi ka ni Mami, dagi di mapaspasama kita. Jack, amo no anya ti panunutat mang Roko. Kasanon ti kinabak nang ni Mami, numabalon. Di ka mapukawan itinamnama kung nakmatan, Anjali. Agpaimbag kami ka ni Mami. Kat intong kabahalan binti pangimi. Aglibas kami, adwa. Jack kayat ang mabalod ni Mami. Jack kayat mang Roko. Sana mapalod ni Mami. Basta ikaguman miti aglibas. Wen mang Roko. Kadyak lakit di itulok amapan iti sabali ti kinabak nang ni Mami. Para kan kwa na lang dayjay. Awanan ti sabali pa'y amakatagi ko iti dayjay. Ni Mami laeng, mang Roko. Monre. Kumusta ka? Mayat, Uncle? Adda nagbaliwan ti pa nagbalikas mo, Uncle. Wen, Monre. Sini Apo. Inutan ti panagkibag ko. Masaya at ano kasta, Uncle? Kumusta da mamam? At dadapay la kanu di ospital. Apay, di mo mapanpasyaran ni mamam di ospital. Kaya't ko ati mapan. Ngam saan nakmat apalubusan ni nanapan niyang. Amahan kanunudakas ti mapasamak kanya kijay. Sa bagay, gusto ni nanam apan iyang barok. Delikado. Iso saan ka pa'y larum-rumwar? Wan, Uncle. Kababain mo't kininanapan niyang. Nutob ngarak ti kayat na. Sapay nakasingsingpat mo't kanyak. Owen, Monre. Talaga nasingpat ni Paniyag. Awan, timbakurakan ko na. Wan nga rod, Uncle. Ungayam, Uncle. At ako madamagak. Anyarita, Monre. Adda ngamin na ibaga ni Mama kanyak. Pudno ka di asa anak nga anak ni Mama, Uncle. Iso ang pagkaskasaran na kami idiki ni Manang Anjali. Saan kami kanumot ngagkapkapin ano? Sa bali kanumot ti inak. Aniya. Pagpaiso ka di dayta, Uncle. Sungbatan da kuma, Uncle Samuel. Owen, Monre. Pupudno dayta. Sino ngay nga rod ti inak, Uncle? Pudno ka di anatayan? Didak mo, Barok. Tadak mo't nakitan kanam amok tinam. Anya? Basta amok asan ani Ariela tinam. Munray! Sir Samuel ay nawaw. Ay, ni Tata Malyong. Mabit lang, Uncle, Lokatak-tiri daw to'y silidyo. Urugan ni Uncle Samuel, Tata Malyong. Hala, may bayantan ay nawaw. Tapno makainan na. Nabannog siguro ang nagsasaaw. Si Kaman ti damagak, Tata Malyong. Amangan no amom no asino ti inak. Ha? Ay nawaw. Ngamin, ti imbagan ni Mama kanyak. Managdakdakas ka no ti inak. Iso a pinatay da. Ay nawaw. Saan akasta timbaga day di papamkanyak, Monray? Ha?
Sigun iti istorya day di papam kanyak ay nawaw. Saan niya isaw tiligal nga asawa na, baraw? Ha? Napintas ka no ti inam, Monray ay nawaw. Nagbalin ababaonen da papam ti inam ay nawaw. Ket gapo, tasaan da maadaan iti anak iti asawa na. Nagsaritaan da kano iti inam, ay paayan na ida iti anak. Bayat ti panaglabas ti aldaw ay nawaw. Na-develop ti riknada adwa. Aging ga ang naginayat da. Aging ga ang nagsikog ti inam. Ket idimpas ngayon na ka, pinapanaw mo ti asawa ni papam. Iso ang nagbati kay ti mansyon ay nawaw. Basta gayam, Tata Malyong. Wen barok ay nawaw. Ngem ko na day di Sir Louis itaw. Inayat na ti inam. Naginayat da adwa. Ngem gaputa saan amabalain, tadakit nga rod asawa day di papam. Kapilitan na pimanaw ti inam. Ngem kiday, inikkan na iti dakil agatad ti inam. Apang rogyan na ay nawaw. Tata Malyong. Ket manipod iden. Saan na nagpagpakita pa iti inam, Monray? Tabi nalaagan ka na o tiligal nga asawa ni papam ay nawaw. Ngam iti saan na nagbayag, nagsakit ti asawa ni papam, ket naadaan iti kansel, nga iso ti impatay na. Anya? Wen baraw, ket kalpasan ka na o ti sumagmamano a bulan, namam mo ni papam ni Ariela. Kaya't nakanaw ti makailiw-liwag iti papatay ti asawa na ay nawaw. Iso ang nakikayam ni papam kini Ariela, tapno adda ka andi ngay na. Ngam, sinulisog mat kanon ni Ariela. Iso tinagaram kini papam. Aging gasimang puteng ijay mansyon ay nawaw. Insang put na ti bagina, nga oray saan kanumat nga inayaban ni papam. Anya? Tata Malyong, panagkunam, si bibiyag pa'y nga tati inak, kun sa dino nga tati pakasaraka kun ko ana. Ay nawaw. Ay, jakmet nga rod amaw baraw. Tadi na matimbaga, ultimo tinagan wenno oray ladawan lakuma. Anya? Sapay lako mata si bibiyag pa'y, Tata Malyong. Kat ikarkararag kung agkita kamin to kumamot laeng. Mala, ay nawaw. Bayam, tatumulong ak amang ikararag iti dayta, Monray. Mang Rocco, Angeli, apay nga imay ka, diti ward nga ayan ko. wen, taumay ko ito day ti apagiwar na. Aday ta, basaem, tasikat ti headline di ta. Sakmot nagpaisot eh. Tiyawanan ba inak Cleopatra? Nagpudnudan iti kadwa na katalag. Kasano da ito yan? Wisit. Kadakan. Anya day ta pinisang mau. Pagiwarnak mat. Wisit. Ay Cleopatra. Ulit nagbalik. Inaraman na ko niti kaso na. Ha? Ayop ta. Niti kadwa na katalag. Ayop ta. Kadakan. Di ka unay Amagan lumapir sa dagiti sugat mo. Kasano da ito yan? Ulit ang balik ko. Kasano? Ay nawaw. Rumwarin ti bulok da jaro ka. Heh. Nanayunan ti basol na panyang ay nawaw. Wan nga rod. Addaman ang rimwar akaso na. Maipapan iti marijuana. Ay nawaw. Nakarkaron no agdarom ni Samuel. Kapo iti danda ni panang ipapatay na kenkwana. Ay nawaw. Wen
Malungsot iti pagbaludan da ya tao ay nawaw. Dimtengan ti panawan tapno ikaro da dagiti nagbasulan da. Wen panyang ay nawaw. Talaga nga awan, ti agnanayon adakis nga aramidan niya, panyang. Agpatingga ti dakis nga aramay day nawaw. Wen amalyo. Kat nagasat ti tao no adapay gundaway na makapagkindaw iti pamakawan, iti asino man ang nagbasulan na. Iso ang nagasat ni Rokaw. Taure kas-kasanaw, makapagpakawan pa'y iti Diyos, ang kaday ay nawaw. Wen no, mapanunot na dayta. Ha? Ay wunan niya ay nawaw. Kasla di namat amot agkindaw iti pamakawan day gay. Malyong. Ay, nariye lang ay. Naimbagtasan na nairaman iti kaso ti marihuana ay nawaw. Ay, hadyak amo. Ang amno kadagitoy. Hindi pa'y laro ko tinairaman iti dayta. Sa bagay. Ay nawaw. Abangan ang susunod na kabanata manan Ay nawaw. Ngampanyang. Kasano nga tamat tindamon rikan anaya? Ay, saan pa'y laday ta ti panunutan ta itamalyong? Makauray day ta banag. Kan maysa, nagsinadahan saan ka day? Ay nawaw. Kampay idila pa nagsina Malyong, kakaiso na makaliplipatan ni Monre. Ha? Iso apa nga asim. Di mo kuman ipalpalagip kan kwa na ti maipapan iti dayta. Aging gayta, kasla makitkitak pala ang ni Uncle Samuel. Oh, jak malipatan tinakita ka nakalukan iti taksi. Kaduwa na ni Nana Labang. Apa yan nagkuyog ta? Agam mo ka di dagiti dua. Oh, talaga asaan na ka makain na. Sa dino nga tatipang sa pulang ka ni Nana Labang. Sunggarak na nan. Lupod na natayan ni Uncle Samuel. Natay nga tamot to ni Nana Labang. Iso nagkuyog da. Ang mga no al-alyada adwa. Tinakita. Ay no, anyamot tan. Ngam no po na natay ni Nana Labang. Anya ko matimpatay na. Kat nagparaksit mo ti jabakat. Saan nagsaksak kita pulos? Ay, rumarak na lang ditiwan ni Mami. Nakaturog mat. Inakagpaangin itirwar. Tapno marelax man ti panunot ko. Hello, Angeli. Hello, at itirwar ti ospital mang Rocco. Kasta ka ni. Kumusta ni Mami? Mabanlungan sa o. Iso asyap ti binaon na amangawag kan ka. Apay ka no. Di ka pumatayang nga awagan kan. Taawanan ti pakibiyangan kan ka. Na magpilit man ti Mami. Di na kaya't amabalot kayo. Iso adungtag ka iti baga. Sige, Angeli. Masapol ang maipapuspusan nyo ti saan nyo apan nakaibalod, Mang Rocco. Kasano, Angeli? Masapol nga agbayag kayo dito ospital. Uray na pigsa kayon ton kani Mami. Uray kabailan yung ton ti bagi. Agpangmarang kayo nagtaka no ang masakit. Anakapso. Tapno agbayag kayo pa dito ospital. Anya? Sana bali, tapang publiko man ng ospital di ayan tayo. Uray agbayag kayo dito saan ang problema ti babayadan. Dubilang laan. Sige. No kasta tibilin ni Mami. Ay, agkapsot ni Mami. Kapoy ti ka papanunod tayo at kakanataparikot ita. Saan pa yan ang makapangpangan? Pilpilitat laang amangan. Ala, ano sampay lang ni Mami, Angeli? Tapaman nga gimbag kami. Sumubot kami tukan ka. Awanan kinamnaman. Nang runakan ka sa agrurutapod dagiti kaso. Kinuntak ko ti abogado. Ang patulong akin ko na. Anya? Si Kalaang? Kasanungot ni Mami? Doa kami, siyempre. O sige nga Rod, tamalaw batan ti cellphone ko. Bye! Bye, Angeli. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo.
Ngem sakbay nga ituloy tayo, imo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumarunungayin kami patangatang. Ano saan na kasi kaswahan ulit ay. Masapot nga pamaranga ka na kapsot unay. Tap nagtalinad kami pailain dito yung ospital. Wen, kanakar. No kasapulan asubwan na. Aramidam, Wen, Roko. ultimo remedyo dito yan. Tapno saan kami ang mapalod. Ulit ang baligo. Tsaklakit di kaya ti mapalod. Amangan no mabagtitak no mapasamak ti kasta. Mala, ipagam taramidag kanakan. Tanakasagana ang makitinulaw. Kaya't ko tirumwar. Pumunray. Ha? Ugbaan kayo kadi, Uncle Samuel? Sanan. Kabailak ti magla. Basta alalayan lak. Tulungan lak ato makter. Kan alalayan lak amagla. Tay karikatak. Allah, ang mga nusanyo akabaalan, Uncle. Kabalak. Alala. Tulungan ako monre. Sige nga rod, Uncle. Umay kayo, tatulungan kayo at tumakder. Sige. Tulungan na kamagala monre. Ikarigatak ni magna. Basta andawang tulong kanya. Uwan, Uncle. Mala, mangan kalaang munray paraw ka. Ibusam day tamiriin damual. Uwan, nanalabli. Ay, gayam. Ni Sir Samuel nga ay. Kung nanamat panawak itay iti ayan na. At tayo di paraangan, nana. Mala, ituloy mo ti mangan. Tain na kita. Ala, ni Sir Samuel. Ay, yan nga tan tinapasamakan ko na. Ay, sus! Inta kita yan, nanalabli. Ay, sus, Sir Samuel. Anyat na pasamakan. Ay, Anay ko, ti isa ka patong ko. Natumba ni Uncle, nana. Mala, umay katatulungan ka. Anay ko, dak makakuti. Anay ko, alablo ang asahan. Ay, sus. Allah, anyangay tiramidan ta, nana. Maulawa. Ay, Sir Samuel! Sir! Ay, sus! Ay, napukaw na, tipuot na! Ay, Nanalabli, anyangay tiramidan ta. Ay na, ay unay, ay bantayam ni Sir Samuel Abaraw, ta mga yabak iti taksay, ta itaray talangan iti ospital paraw. Ay, sus! Ay na! Kumusta nga ni Uncle Samuel, nanalabli? Saan ta kanupay la mabalin ay awaid munray. X-ray da pay kanaw, no adda na fracture at ulang na. Kasimot ni Uncle ko. Ungraw, angam sa nabalay, tadatan dito ospital. Basol ko. Tapi nanawak ngamin ni Uncle. Isumot ngamin ti kayat na. Kabailak kung kunanamot ngamin. Ay nabaraw, kas di nga ro ni Sir Samuel, agpakalaing mat ngamin no daduma. Ibagbagan na kabailan ng auray sanmag. Anya nga ita. Nanalabli. Madamdamala ang ipandan ni Sir Samuel iti ward na. Ay, gayam, uray umunakan san nga agawid paraw. Ta sigurado asapulan na kamanin ni nanam apanyang. Agungot day jay no awan ka iji balay. Iso nga umay ka, tay palugan kay titaksay, wan? Kaduan kan, nana. Ay sanan, basta umay kan, tay palugan kay titaksay, wan? Umay kan. Iya kayak
dito sa hospital, lovely. Kapilitan, Sir Samuel. Tama x-ray kayo kanuno madamdama. Dak kaya ti agbayag dito eh. Wen, di ka madanagan. Makaawit tamot ladagos. Ay, huy, awagak pa'y gayam ni Panyang. Ta ipakamok ti kadat dito ospital, Sir Samuel. Ha? Ay, sus, nibali ko matay ta. Ay, nene, nakadumog di tabangir akam. Wen, nakaturog. Ha? Di pasyente aban-bantayan na. Ni Sir Rukaw. Yaman na ito alabugan. Ay, sus. Nakadaw. Ay na, timbalyawan dito ikamangayan. Ay, tumalikod ako. Lablay! Laba? Si Kadayta! Ay, sus, Hoy! nabigbig na. Labang! Uy, labang! Di ka man naging tutulan. Apay nga ka nito, ha? Ha? Sir Samuel? Balik ko. Uy, Lablay! Apay nga kayo dito. Sumango ka man. Ay, kukuha. Na-hospital nga rugmat ni Sir Samuel. Apay akadwam na Samuel. Anya ti kaya't asawan da ito. Amaw ni Sir Samuel. Natural kadwak nga raw diyam ama. Anya. Apay nga raw alito'y pati nang hospital am kinukuha na. Kahit anyang nga raw. Dito nga rugmat ti asid nga hospital. Kan saan anangin na ti mabayadan dito. Win saan ang mabalin ang makita ni Ruko ni Samuel? Ha? Apay aya. Apay asaan ang mabalayin balik. Ay basta saan ang mabalin? Madaksanak. Ang mga nupatayin na di ka na ka. Apay ngamin aya. Kan anyat aramidag ngay. Gaburak tiro pa ni Sir Samuel kasta kada. At tutimas. Pagmas ni Sir Samuel. Anya. Ay sus. Imbag ano kayat na ti agmas. Basta ipasuot mo kinukuha na da ito. Darasan, labang. Yak kaya't nga isutay ka. Sara ka makakas. Pakitambal ni ka. Na. Di na kayat. Iso nga alamat lang data. Oh, ano tag sang pata customer? Hasikasuan nyo ida. Ito cellphone ko. Ni Lovely. Apay nga ta. Hello, Lovely. Panyan, ay taray mi dito ospital ni Sir Samuel. Anya. Apay. Anyat na pasamak kan kwa na. Ay, sorry Panyan. Nagliway natumba ni Sir Samuel. Katagan sapat na fracture ato lang niya. Pauray lang natalimu daw iginatumba. Anya. Nakunpay ka no pailaang Panyan. Kat ni Monray. Ayan na. Pinagawid ka. Imbalugan ko yung taksay. Oh, sa dino nga ron nga ospital tayan nyo ita. Dito'y kasit ka ng ospital Dito'y pampubliko nga ospital. Anya. Apay aditapay, Lovely. Ha? Sige, umayak dita. Bye. Lovely, saan akong asumrak dita ospital? Mapandaalaan na ni Samuel tayakar tayo iti pribado nga ospital. Ha? Nay, apay pailaang. Basta yakartan, awanan ta adupay asaludsod. Urayan kayon ditoy, ha? Sige nga raw. Na, apay nga tama sapul ayakar may kat napintas matin ditaw. Hay, jak mauawatan day kapan niya. Tila basta naka-stretcher. Ni Samuel. Anya ti kaya sa unday toy. Kumusta, Roko? Dahil nailabas na. Kasano? Ulit balik ko. Kanakan. Anya ti kaya asawan da ito Si bibiyag ni Samuel.
Isutat ta ditoy. Kwa. Roko. Jay. Ay, karupuro pa nala siguro. Ulit ibagam kanyak tagpaiso. Anya di no anapasamag. Di mo imbagam mapinatay po ni Samuel. Kwa. Uwan, rukaw. Lukas tangaron. Apay asipipiyag. Wah. Jay. Sorry. Saan ko napatay? Tatinukod na di ganda ko napatayan. Apay alino ko na ulit ang balino. Imbagam anapatay mo. Iso ngayon tad kumatkan katitangtan mo. Ngam apay anaglibak ka. Apay at di mo pagkakanyak tagpaiso. Wah, kaanakan. Nabutengak ngaming. Pakawanin na kuma. Ayup ka ulit. Ang yaman ka. Tadyak may makabaan. Tanunapigsak lang. Kinabil-kabil ka kumana. Sorry, kaanakan. Nangam, saan pa yan nalataw ti amin? Ulit napintas at tayo akong daway. Anyat kayak mo asawan. Kaanakan. Itan, di pa nang patay mo kan kukuha na. Aramidong timpangag. Tanong saan? Sikati papatay ko. Ulit Anya. Ulitag na. Kabailan nakapagaramitan itidakal? Awan, timigpig ang kapakyan. Notob nga rambat ti pakayatagan. Awan, tipilyak adispatsan. Ulit nagpaligo. Kaanakan. Imbag man, kay may ka dito ospital, Malyaw. Uy, nainawaw. Tay mawag ni Panyang. Imbaga nati kaanda ni Sir Samuel ditaw. Mas daawa ka. Kapay ang masapul ayakar ni Panyang dito pribado nga ospital ni Sir Samuel. Ay nawaw, kapilitan Ta isagsag makmumat ni Sir Samuel ay nawaw. Apay manan. Binaybayam lang nga rodan. Iso ada tumba. Sa ita, ijay pa'y pampubliko nga ospital tinang itarayam. Kat adda nga ro daruko ijay ay nawaw. Apay, amok nga rod ayang nga daga ijay. Ay nawaw. Basta may paspasubo ka labaw. Ay, saan ko nga rod ngayong gagara? Kanjakmat nga rod amaw. Ay nawaw. Talaga kide adi more aramatan ti common sense mo no dagduma. Ay nawaw. Anya, ay unay kamatan Malyaw. Unay matlaytan apa nang idadaw mo kanya. Ay, unay ay. Nikit. Apay nga ron nagsangit ka ngay, lovely, ay nawaw. Kasan ang makapasakit mo tirik na tararamidan? Di mo pa'y mapanunot mat ang masakitan na kitikas na ngay bagbagap. Ay nawaw. Amok mat nga ramatan ti common sense ko, Amalyaw. Kaslay bagbagam mat nga awan amok. Amin nalat. Unay ka. Ay nawaw. Awan mo timba kakakasta Si Kaki di may. Malala. Sorry nga rodin, lovely. Si Kaki di mo. Di mo lamot yung mga away na hinawaw. Ay, di ka nagpalusaw. Saan nga ang angaw day-day? Seryoso ka nang ibaga? Mala. Sorry nga rodin. Sorry, lovely. Nalabas ka mal. Kung magpay kinipan niyang tasaan mo apagsawan iti kasta. Ngam siya, grabe ka mat Malyaw. Sorry nga rodin, lovely, ay nawaw. Nasakit tinakam ko kanya. Malyaw. Lovely! Na? Ay nawaw. Imarsagid mo't nanday ta, lovely. Ay nawaw. Awawatik latan Tama nga no agbinulan niya oray minupusay. Ay nawaw.
Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sa anak lakit ti anagbidot. Ni Uncle Samuel di nakita ng impalugan dahi ti taxi. Kung naktupay ka, taas ibibiyag ni Uncle Samuel. Surutot la kumaitay. Ngamjak nga balin a panawan ni Mami. Mapana kung itaya ni Mami. Taibagak ti nakita. Apay akadwa ni Uncle Samuel danana labang kanday jay abakat panyang. Anya ti kayat asawan day toy. Ay, kasta gayam ti makagapo pa niyan. Sorry jakmet ngamin ang makasta. Maawatan ka. Tasaan kumot ngamin anay bagakan ka ti dakas a plano day ti aroko ken ni Samuel iti kanlabas. Ay, talaga gayam arinukar ti panagpampanunot na yarukaw. Una, iso ana saysaya at diti pribado nga ospital. Apakatamingan ni Samuel, Lovely. Ala, naimbag man kada ka pa niyan. Kasanon ngayon awan ka. Ay nalabay nabayagan anatay ni Sir Samuel. Lovely. Utang nga rutan ni Sir Samuel ti may kadwa abiyag na itaken ka. Sa anak matkit di nga agsingsingir, kadagiti na itulong ko iti pada a tao. Ngam grabe mat ngamin daramid dagiti nga agasawa. Gapo iti kinarupat kwartada. Maaramid dan ti mangiruruman iti pada da a tao. Un nga ruta. Ay saus talaga gayam nga adda ti kasta at tao pa niyang. Napatpatag ti kwarta ngam tibiyag ti pada da a tao. One Lovely. Angam ita, ininutan ti panagpulo da. Umadanin ti panakadusa da. No kasta, saan da pa'y anak karwar iji ospital, tatang? Saan pa'y ay nawaw? Nakapsok dan sa kanupay lae. Ang mga numabayag pa'y nga agimbag dagi nga agasawa. Marigatan dalakit di nga agpaimbag. Tama siguradok ama stress dan. Gapo kadagiti pulis ang makikita da iji ospital. Ay nawaw, laki di ah. Ay, kaasi damat nga rod ano kasta, tatang? Ay nawaw, sana rumbang akasyan ti kakasya klase ti tattaaw. Ngam, makauma at tupiko da ita. Baliwan taman ki dito sa ritahan ta anak kaw ay nawaw. Tatang, Ay kwa anak kaw. Kay, kumusta kayo niya kinimon ray? awanan ti komunikasyon mi, tatang. Anya? Saan na nagtitext when umaw-awag ni Munri kan ka anak kaw ay nawaw? Saanin, tatang? Apay no, sikato mo na amang text kan kwa na. Kumusta ay nawaw? Ay natatang, saanan? Kababain. Kagura naklakit din ni Monre. Ay, makonsensya akmanan anak kaw ay nawaw. No sana ka po kanya, saan ko nagbbanag akastoy ti ayan-ayat iyaw kini Monray. Na talaga ada kami tinaita ni para ititunggal maysa. Agsabat tulat tatidalan mi, tatang. Sa bagay matki di ay nawaw. Ang marikrik nak anak kaw, da kayo at talaga tinaikare para ititunggal maysa ay nawaw. Anya? Mala, tiksa mo na anak kaw. Awagam no isaw, tama nga no or-orayin na ti awag mo kinkwana ay nawaw. Wento, tatang. Ngam nasaysaya at kumamat laang no iso ti umuna nga agparik na kanya. Saan kat asyak a babae? Ay nawaw, saan mo na panunutan day ta anak ko? At damat karbang nga mamangawag kinkwana tanubium kat nga raw. Mabainak, tatang. Ngamin napasakitak ni Monre. Banag apagsaksakitan tinakam ko. Kontra itinakam kan riknak tinaramid ko, tatang. Amuyo da ita. Ay nawaw, isungarod ako nakasikan ti umuna nga agparik na kin ni Monre, anak ko ay nawaw. Tatulungan ka amang ilawlawag kinkwana iti amin. Oray saan siguro, tatang? Ha? Anya ti kahit mo asawa na nakaway nawaw. Ikarigatak matin alipatan ni Monre. Taamang ano panunutan ti tao. At itawidan na akinabak ng ti al-almanak kan kwan. Ay nawaw. Amo matikadwan.
Nga ure idi mailidlid ding pay ni Monre, kat inayat mon saan aya. Tat, Amok mat ngay ayatem ni Monre, anak ko ay nawaw. Isu adi ka matanagan. Awan ti mangibaga iti kastakin ka. Mamati ka kanya ay nawaw. Nasaya at mat, ta nakarwar kan di ospital, Uncle Samuel. Wengarod Monre. Naimbag lakit din, ta sana grabe tinapasamak kada kayo. Wen, pasensya kayon. Tanatangkan ngamin ti ulo. Impilit ko ti rumwar. Iswa kasgati napasamak. Ala, basta saan monton nga ulitin ti kasjay Uncle. Di monton ipilit ti magna no awan kanwam. Naimbag ta saan anagungat ni Nana Panyang. Lasing pat ngamin ni Panayang. Uncle, talaga na singpat. Ngam strict tumot no daduma. Ha, Uray kayat ko ti rumwar, saan nakapalubusan. Di kayat na, uyugan nak. concern lang kan ka. Iswa kasjay, Monre. Di na kaya tang may sagmak ka. Uncle, Agyaman ka. Taada naman yang magipatpasigan ka. Nga uray saan na kapkapin ano. buwan matkit di isuda kini Tata Malyong. Wan, lagasat ka lata. Taure awanan ni papam. Adalata magipatpatagkan ka, Barok. Buwan day tamat ti pagyamyamanak kadakwada, Uncle. kumusta na Panyang? Nakapasyar kayo mat? Nakarwar ka din iji ospital ti pasyente yo? Wen balasang ko. Nakarwaran iti kalman. Kat, kumusta ni Tata Samuel? Kaasi ti apo, mayaten. Okay, magti-resulta ti eksaminasyon na. Awan problema, anaya. Kasta ka di, nasayaat nga rin no kasta na. Balasang ko. Nakaumayak. Taumayak agkid daw iti pamakawan kan ka. Para itian niya, Nana. Jak amo. No kasano ti panangibagakkan ka iti daytoy. Ang pasensya kan. No nakibiyangak idi iti ayan ayat yo kan ni Monre. Anyat kaya tiyasawan. No malagip mo tay nag-text kan ka idi amang ibagbaga. Adi mo ko mapaldaangan ni Monre. Adi mo ko malukwan. Kanda dumapay ang maipapan kan ni Monre. Siyak day jay, balasang ko. Kat pasensya kaan, no sa anak ang nagpabigbigkan ka. Anya? Jak lang amin kaya't masakitan ni Monre. Iso a pinagduaduan ka iti labas. Ti amok ngamin kat saan ka anapudno kan kuana. Iso anak ko nakidi, at ingitingam anay pagtirikdam. Tama nga no saan ka asigurado. Kat sinaam tumutlaang ni Monre. Nana Panyang. Katita, pimudno day jay ana ibagak, balasang ko. Kinapudno na Nana. No amo yun ako ma. Kontra itiriknak ti kasjay ngay naramid ko. Pagpapauyak day jay ngay naramid ko. Naala. Jak matkit di bagbaga, asubliam ni Monre. Nga ornusan nyo ti bagbagiyo. Sana bale. Tanadlaw kumat, ama kay liwliwagan ni Monre. Nana. Ulitag, pasensya ka no ape an aramid ko ti kasjay. Maasyanak lang amin at talaga kan ni Monre.
nawaw. Uray siyak anak ko. Ado, tinaklon ni Panyang kanyak ay nawaw. Mas daawak at talagang tatang. Anak ko, Saan abasta aramida ni Nana Panyang tikas jay? No awan tinadagsan ang makagapo. ay nawaw. Anyat kahit mo asaway. Kasta launay ngamin ti panangisakit na kini Monre. Kanti na ibagayo. Nga isugayam ti kanayon amang ipan iti sabsabong iti tanamday di ama ni Monre. Wen, anaya ay nawaw. Kasta nga raw timbaga na kanyak. Ken, jay kanayon amang sorpresa no kasangay ni Monray. Tatang, Ay nawaw. Adan samat kinadatdatlag da Japan niya ngay nawaw. Taapay akas jeter aramiden na. puwera angaw tatang. At dalakit dinadagsan arason. No apingar aramida ni Nana Panyang tikas jay. Anyat pa nagkunayo. Anya kumangay da arason ay nawaw. No sakla amay sa anak kao, maasyan siguro akin ni Monray. Tauli lakit nga rodon iti ama. Ken kasjay tar aramiden darye lakin kuana. Una, ngam nalabas mat apa nang isakit kar aramidan na. Tano arigan. Dakdakkel ti karbangan nyo kini Monre. Tada kayo tinangaw awirkan kwa na manipod ubing. Sa bagay, damat puntom anak kao ay nawaw. Ken, dapay kat na ibagana kanyak ideya. Saan ko malipatan da dyan anak kao? Anya day tatatang. No, adda kano karbenga kamang taripato kini Monray. Adda kano mat karbengan na. Anya. Ay na anak kao, jak matukaw da panunutan no apay anay bagana tikas jaya ay nawaw. Kasaritak to man itinalapat ni Panyang ay nawaw. Palutputek tawan ay bag. No masong bata na hindi mang burbur tsaka data, anak kao. Kumustan tirik nam, Monray Barok? Ha? Panya ariknak, Nana Panyang. Tirik nam pinasakitan ni Anaya. Nasakit pa ilaan ti barukong ko, Nana. Ngam, ininot matkit din nga agim imbag ti pan nakapasakit ko, Nana Panyang. Monray, Talaga siguro nga awanan ti patag ko kini Anaya. Tasanan nga agparparik na kanyak. ala, bye-bye amon, no talaga di na kan kayat. Saan mo't nga rod mabalin nga ipilit mo ti bagim kan kuana? Nana, Ubing ka pa, Monray. Makauray ti may papan iti dayta. Siguro, saan ani Anaya ti naikarya para kan ka Barok? Amangan no da sa bali ayor oray ti apo para kan ka. manja kon Nana. Diyak kayatan ti agayat pay. Ha? Mabuti nga ko na masakitan. Narigat gayam ti masakitan. Isuasaanan. Ay pakaragsakak dayta na ibagham, Barok. Ha? Ah, Maragsakan ka? Apay ngay. ay, ako, syempre, sikat ipampanunutek, Monray. Kasla anak kan, kasla inaanak meten. Iso ano masakitan ka, masakitanak met. Nagsaya at katngatan. No si katipudpud no nga inak, Nana Panyang. Ngamin, nakasingsingpot ka kanyak. Isong nalaang tanod at duma, na istrikto ka unay kanyak. Monray, saan mo kumatagid sendar aramidag kan kawan? Para matlaan kan ka, no apay nga si istriktuan ka. Tadyak kaya at ama isagmak ka. Nana, Iso adi ka kumagumurgura kanyak, wan. Sapay la kumata maawatan nak, Baro. Inalilaw naglakayam, ulit agpalino. Awanan kay tipain. Nagtaltalagakan ka. Impagarup ko na tayo na dya sampal. Ngam si bibiyag pa'y matlagayam, ayop ka. Pakawanan na kuma. Kaanakan.
Agaliptak ka ulit ang pali ko. Amwem, no apa kadwa ni Samuel day jalapang. No apa nagkuyog da. Kano sa dino ti pagnanaidan da. Ket no masapulam. Ipatungpal mo ti panang patay mo iti day jaya Samuel. Kaanakan. Mapakawan kay tinaramit mo. Basta iti day ti agundaway. Tungpalam mat di amin nga ipagagan ka. Naawatam. Ruko. Lumabaling. Yak ko bakayat ti pumatay. Yak kabailan nga aramidin ti kasta. Kaanakan. Ano ti kay kayat mo? Di pumatay. Wano sika ti matay. Ha? Imbagak ngeten kan kay dinaminsan. Oray kabakyak. Natog nga rin natin kayat ko mapasamak. Awan pilpilyak apatayan. Ruko. Agpil ka ulit eh. Ano natin kayat di pumatay. Wano sika ti matay. Ay, yak pa'y kayak ti mataya. Ubingak pa'y laing. Kakaisuna nga awan ti sakit ko kanakan. Nung astangar, agtong palkay ti kayat ko mapasamak. Tapno saan na may daras ti ipapatay. Ruko. Naawatam ka di, imbaga. Uwang kanakan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Oh, napananti mang banbantay kan ka dito ospital, Mang Rocco. Napananti ulitag mo. At nanang ibaunak kin ko na Angel. Kumusta ni Ma'am? Dayjay, turog at turog. Matmaturog lat tantyar aramidan na. Masadot pa'y kitin nagsao. Di naksungsong bata no kasarsarita. Nalapit, mariribukan. Ano? Nang ro na idiimbagak anakitak mananda Uncle Samuel. Kadwa na danana labli kan nana panyang. Pan. No kasta, kadwada pa'y day Japan niya. Wan, iso adakkel aburburo siya daytoy. Apay akadwa ni Uncle dagijay atat tao. Ay, mapampanunot ko pa'y kitnin ti agdarom. Sino ti idarom mo, Angel? Danana panyang kan nana labli. Iso dalakit di tinangdokot ka ni Uncle ko. Sigurado kay ti dayta, Angel. Kasanon, no saan kaya maisuda tinangdokot ka ni Samuel? Masigurado nga isuda. Ta isuda kat nga rod ti kadwa ni Uncle Samuel. Panak ko na. Uray di kan agtarom. Tamang ano tinulungan. Apay ang kaslay sakit mo dagijay ababaket, ha, Mang Rocco? Aramidat ti kastoy, tapno rumor no asino at talaga tinang padukot ka ni Uncle ko. Basta dahito lang ti maipagakan dyan eh. Uray saan. Di kan agtarom. Tinapatag. Nakita mo si bibiyang paigayam ni Uncle mo. Kasaritak to ni Mami may papaniti daytoy. Tanukas kasano? Isunto ti sumarunong asikaswat. Apaman ang makaruwar kayo diti ospital kan ni Mami. Munre baro kay nawaw. Nakalipat kan samit tay. Ha? Apay, tatamalyong. Ay nawaw. Di mo mat malagi pa yung tagpasirigi balay may baraw. Ha? Sana kun awil kami iji balayo, tata? Ha? Nangibagamat na saan ka welcome ay nawaw. Welcome ka kanayon iji balay may. Saan tata? Kababain mat kinyanaya? Di na kaya't makita. Ha? Ay nawaw. Di mo laam mo barok. Kailiw na kandi anak ka. Ha? Mabain laeng gapo iti na ibaganakin ka iday. Kaya't na kumakanutag kitaw iti pamakawan kan ka barok. Ay nawaw. Kaya't na ti agsure. Nga mabain nyo masidag kan ka. Apay ko mga agsuri. Kat awan mo't basol na kanyak.
At basol nakin ka ay nawaw. Dakkel tinagbasulan nakin ka ay nawaw. Ngamin, pinasakitan na ka. Ngam kinapudno na barok. Saan ang nagtaod iti kaunggan na day dyan yung baganakin ka? Jak ammo. Ngam no siya. Ininutin na maliplipatak ti amin. Ha? Apay barok. Saan mon alam di anak ko ay nawaw? Isumit ngamin ti mo na anang ikulasay kanyak. Pinukaw na ti ayat na kanyak. Isungay karkarigatak mo tinapukawan ti ayat ko kankwana. Ay nawaw. Saan ka di akasta barok? No laki day tamaornos yu pa'y tibagbagiyaw. Aramidin yaw ay nawaw. Ngamin, sayang tinarugyan yaw. At ayon ang mapasamak ti kasta, tatamalyong. Ay. Manjakon, jakton agayat. Gusto ni nanapan niyang. Ikakmat iti importansya ti bagik. Masapul ka numot nga mok nga ipatag ti bagik, tatamalyong. Ay. Kun kunapay ni nanapan niyang. Ubingak pa'y kano. Makauray kano day taabanag. Nahustuan kan ititawan, Monray. Mabalin yung tagkasarkin ni Anaya no kaya't yaw ay nawaw. Please, tatamalyong. Saan nyo kuman nga ipalpalagip ni Anaya? Tagsakit lang ti barukong ko. Jak kaya ito na panunutin ti may papankan ko na. Anya? Ay nawaw. Awan samat at talagang tigundaway dagiti duwapan yang. Talagan siya, nasa iring tirik na ni Monray ay nawaw. Ay, awan ti maaramidan ta, no talaga akasta, malyong. Ay nawaw. Sayang tinarugyan dano bilang laeng panyang. Talaga akasta. Saan nga amin a relasyon kat agtong paliti na sayaat. Ay nawaw. Kunak nga ay aywag ni Monray. Tulungak ko mati anak ko ang mga ayokin ko na. Ngam ay nawaw. Adamot pride na si ka. Saan mo ang mababalaw ni Monray malyong? Ngamin nasakitan iti husto. Amumat no kasano ti panagayat na ken ni Anaya. Di na pulos ekspektaren ti kasdi nga aramiden na. Wen ngam reasonable mat tinaramit ni Anaya panyang ay nawaw. Deta ko mati kayat kong ipakaawat ken ko na. Ngam anyan, taimpatangken na matayin ti pangedeng na. No anyaman ti pangedeng ni Monray, respetuan tayo latan, malyong. Ay nawaw, wenan Anyang arog nyay. Ay sayang lang tinarugyan da kina Anaya. Pasol ko matkiidi ngamin ti amin. Ay nawaw. Ay, sayang nga talaga tinarugyan da. Uray ko man, wadda mangituloy ay nawaw. Ay, kayat ko asawan. At ako mamangituloy to. Ay, nawaw. Nukas pangarigan ta aga nagdantaw. Oray. Aga balayan danto. Ay, kat kitaan to. Ano anya ti mapasamak iti masakbayan, malyong. O anya, kumusta ulit ay? Ada ka din nagpanagan ti erorwar mo. Awan nga raw, kaanakan, papuisit. Di ka agpakpakita kanyak na awan ti aramidam. Ha? Ikan kay ti maoda akong daway mo ulit ay. No di mo pa ila maipatungpal ti bilin ko itilasod ti talpang altaw. Kasi kati ipapatay ko kadagitang amo ka hard killer. Anya? Pala, rumwar ka. Jak kayat amakita ti panagrup-rupam no awan ti naimbag adamak na ipagam kanya. Day, kaanakan mat. Saan kumabot akasta? Di mo kumabot aramidin day ta. Ulitag na. Awan baby ang ko nga uray, ulitag ka. Wala, mamanaw ka niti sangok. Ulitag palingon. Ay, patayam iti kabitan apanawan day ja Samuel. Ulitag. No di mo maaramid ibilin ko itilasod ti talungal daw. Sika ti kuntasan.
Rumwara Clabley, sikapay lati makamo kan ni Samuel Tay bilin ko, saan waliplipatan. Uwan pa niyan. Siguraduam anak kasira ka na yun tigay, kandi kagpastrek iti stranghiraw. Matungpahal pa niyan. Ningay mo ray. Ikuyog mo ka di arumar. Saanan, tanda na patag nga si Kaswag. Di mo palubusan arumwar, Uwan pa niyan. Sige, patuloy ikaw na. Sigay. Naging kaita. Jaklat na maawatan ter aramidan ni Panyan. Saan na kapkapin anaw dagiti pagdagdadaulan na iti oras kan kanito na. Ay, kas kumakin ni Sir Samuel. Saan na mo takabkabagyan? Ngam no apay atultulungan na. Isudakin ni Munray. Ay, asino nga ta ti sumaruno at tulungan na. Papanan niyo, tatang? Mapanak iti ospital ay nawaw. Inak man sa rungkaran daro ko, anak ka ay nawaw. Anya, tatang, ang mga noan niyo ti aramidan niyo ijay. Saan kayon amapan? No dakas matlaang tiran tayo kadakwada. Saan? Di ka madanagan anak ko ay nawaw. Awan dakas nga ramidag. Inak na sa rungkaran ida. No, kumusta ti sitwasyon da? Tapay adi damot larumwari na di ospital ay nawaw. Ha? Ay, sapay saan kayo amakuyog? Tasumragak iti trabaho, tatang. Ay nawaw? Saan na nas ka nakuyugan nakpayanak ka? I can manage. Basta di yor aramidan ti imbagayo kanya. Ang aasiyo, tatang. Unay kan aya anak ko ay nawaw. Kun kunaklain day ay. Maiturad ko ayamat ti pumatay iti padak at tao. Saan na po laos? Dakas kan basol day ta iti jaws. Wala. Di ka madanagan anak ko ay nawaw. Inaklakitaan ti sitwasyon da. Tatamalyo, apay nga da kayo dito ospital? Apay, takis ka day no sa rungkarak ni mamem, Angelay? Ha? Nakaturog ni mami. Nakapsot unay. Ay nawaw. Nakapsot lang ta. Nabayagdan dito ospital Nakapsot nga, Rod. Ay nawaw. Kaya't ko akasarita, Angelay. Ariela! Agring ka! Ariela! Ay, jay. Inayada mo ti mangriin kan kwa na Di mo bugkawan tamakigtot. Ariela! Ay, kwa. Angelay. Si kangaro din ti mangriin. Darasem, takayat ko makasarita. Ay nawaw. Pagman ta nakapasyal ka, manong maliw. Ay nawaw. Manong, una namatay. Kasla kasingputan. Nagpatadakin ni Ariela, ako namlan kasi singputan. Ay nawaw. Naimbagman ta imay akunak, manong maliw. Milagron siya Rukaw, milagron siya Apay nga adamot manong nan asil po tinagan ka, way nawaw. Nakapsota, manong maliw. Kakaasya. Amangan mo dya ko nakpayag. Ay. Matayak siguro iti mabiit. Ay nawaw. Apay ngagpada kayo iti bagbagakin ni Ariela. Kagap-gapok iti ward niya ayan ni Ariela. Kat kastamot na ti bagbaga na kanya kay nawaw. Nakapsot matlakas kan ka ay nawaw. Amangan matay kami iti mabiit. Ay nawaw. Saan kumapay mat Kanay. Tiyo pa'y naikaro tinagbasulan yaw. Matay kayaw ay nawaw. Ay saan pa'y mat Agbyag kayo pa'y ruko. Pakawanan da kami maanong maliw. Ang pagkakaasyak, isanod mo ti darumyo kontra kada kami. Pang-aasim, paanong maliw. Ay nawaw. Maasik ako mamot kada kami. Nagpabawyan minti inaramit
pagmapapawian mindagitay. Ito saan na kami laangan, ngamti ipapalod na kami, paanong maliyog. Nakapsot kami ka ni Ariela. Ay nawaw. Ala. Di ka madanagan, Roko. Napakawan kayon. Diyak kaya't nagimulay ti sakit tinakam. Iso a pinunas kong ti sakit tinakam ko kada kayo, Roko. Sorry Diyak kung mabalin niya isanod ti darom ay nawaw. Kinaputno na ni Ariela ti utak amin na ito. Ha? Nairaman aklaan. No at darum ngay darum kan paipalod ni Ariela. Ta iso ti utak amin na ito. Ay nawaw. Way Roko. Makita ti kas na mo galay Talaga ama naging bubukod ka niya. Agasim na ita. Itatamaipit kayon. Kastan ti bagam. Imamagmon ni Ariela ay nawaw. Patyan na kuma. Lakay maliyaw. Manong maliyaw. Ni Ariela ti utak amin dagit. Guston. Ay nawaw. Urayan niya pa iti ibagbagam. Dinak maulaw Rokaw ay nawaw. Siyak pa iti kunan. I was not born yesterday, you know. Ay nawaw. Nala. Agpaimbag kayo kitin. Tapno makaruwar kayo dito ospital. Nakapsutag. Sa anak saan. Ngagim ba? Ay saan ko na problema dayta ay nawaw. Uray matay kayong taon. I-request kun tao nga ikanda ti rehas ti lungon niyaw. Tapno kasla nakabalod kayo lata. Ay nawaw. Nibali ko ti umawawag Apay nga ta. Hello, Baliko. Panyang, tulungan na ko. Apay. Ang ngangabit tibiyang ko ita. Panyang, tulungan na ko ba? Apay. Sa dino tayan mo. Api-api manaw ka ijay farm. Siya gawin ti mga asikaso ti kanakan ti ospital. Delikado ti biyag ko ita. Anya? Mga asay, tulungan na ko ma. Anya. Kalangan dyan mong nasikan. Mapaninak pa ti kabagis mo. Iso asikat ti nawagan. Anya? Tulungan na ko ma. Kahit anya tulong ti kayat mo nga aramid, Baliko. Awan pandaldak. Anya. Magipandaldak kaya ko man ti palay. Pang-aasing kumaa. Anya. Di ka madanagan. Saan ko kanunungan ti mating aramid ti kanakan? Saan ko akong sinjay? Nagtaan na nga ti biyag ko. Taapay ka no? Istoryal to, Panyang. Mabutil na amatay. Sige. No kasapulam ti pagnaadaan, sana problema dayta. Tulungan ka, Baliko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay nawaw. Delikado taramidang Panyang. Ulitag ti managdakdakis tayo jay. Ngam apay atulunga may nawaw. Kasapulan na titulong, Malyong. Kasano no agaramit iti saan abay parbang ay nawaw. Ay delikadaw. No kastaman bilang, mairaman amay pabalod, nagtraidor. Papanawa mo ang Panyang. Delikadaw ay nawaw. Kakaisuna na talan ng tibiyag tayaw. Tawanan dagiti kibor. Ita,
Inalam manindaya balikaw ay nawaw. Malihong, nariknak met ti kinapudno ni Baliko iti ibagbagan. Ay nawaw. Iso adi na tayo met siguro lukwan day jay. O anya, maawatam ka ditimbagak munray barok ay nawaw. Wen, Tata Malyong. Kaya't ka nga minabantayan, ken numabalin, jak kayat ti maisinakin ka barok. Ngamen, jak kayat ti makabasol iti amam, ay nawaw. Uray na tayin ti amam, masapula tong palit ti kariken ko ana, ay nawaw. Masapula mabantayan ka, ken makaduan ka iti sa dino man napapanam. Iso ano adda pag nayo kin ni Panyang, ikuyog dakwen. Wen, Tata Malyong. Pasensya kan Kayat ko ti agawid iti balayo. Nga mabainak kini anaya. Ay nawaw, pagbainang kumangay. Basta, mabainak. Sa anak tayo nakasagana ngagpakita kan kwa na. Mala, makamu ka barok ay nawaw. Ngam siya kung ti mangibagbagabon, ray. Saan nakakagura ni Anaya? Or-orayin nanto, pa'y ti panang sarungkar mo kinkwana ay nawaw. Ha? Pagpaiso, Tata? Uwin barok ay nawaw. Pay kayat, Tata. Mabainak ka talagan. Imbasuran ako ni Anaya. Iso ang mabainak kon. Munray, agrubwat ka barok tada papananta. Ha? Sa dino, nanapanyang. Agpasyarta, adda pang ipasyarakan ka. Sa dino, Maamuam to no madamdama. Basta agrubwat kan wine. mabalin ka di nga ikuyog ta ni Tata Malyong, Nana? Ne, masapul pa'y lakaday. Una, tapno naragragsak ti panagpasyarta. Kun, uray kas di ti inaramid ni Anaya kanyak. Patpat gaklata ni Tata Malyong. Awan gurak ki ni Tata Malyong. Sige, makamo ka nga ron. Ang maapay, kaguram ka din ni Anaya. Idida mo tanasakita anak mo't ngamin iti inaramid na. Ngam ita, saanan? Ay, Pampanunutek ti kanayon yung ay baga kanyak. Analabit, saan ani Anaya ti para kanyak? kasta ti rumbeng. Aklunam ti gasat mo kan ayat barok. Saan agaputan nagayan ayat kayon iti may sa atao. Katda kayo matandi na ikari para iti tunggal may sa. Nanapanyang, Mala, agrubwat kanwan. Agpasyarta, tapno mailiw-liwag mo ti dudukot mo. Apay anak kami suot ka nga may ditaw si Kamalya. Ayan da jabal ikaw ay nawaw. Aglot-lotaw. Nagdisnudo mo't nga aglutaw. Binaybay ako na. Ay nawaw. Lablay. Di kay agtal-tal kiti da ja tao Tamangan no sa bidungan nati kaninyaw. Apay mo't akas na tibagbagam. Kat siming pato pa ni balikaw. Naggagat pa'y nga ibabaaw. Ay nawaw, agin sisingpot Bantayam ni balikaw Amangan no pagaramidan na itidakis ni Panyang. Ha? Amangan no gundawayan na. Amok ken marikrik na, lable. Limit akras na ni Panyang. Isu siguro nagpilit na makipagnaid ditoy. Taada nang isit a plano na kini Panyang ay nawaw. Ay na, agat atap kay tiyangin. Imposible matdaytan Traidorin nakit din ni Panyang. Katpadak nga doon ti utang nanay bag anakam kunkwana. Di mo laan mo alablay. Saan nagpapada ti panunot ti tao ay nawaw. Pulida balikaw ti dakis ti aramid na. Isu asigurado nga ag-traidor to day chay. Saan man at tila pagat-atapam? Kan may sa, anya ko matipakarikutam aya, no kras nan ni Panyang. Awan magdakas na, no ag ginusto da. Ay nawaw! Uray ang piang-piang ti langit kanda na! Dak to'y palobo sa mapasamag na ita! Ay nawaw! Ha? Naguray ka man, Malyaw. Makadkadlawa ko na. Apay akasta ka. Si Kansama, tagkursunada kini Panyang.
Agim-imon ka kinibalikaw. Basta ka day, Ha? Ay nawaw. Anyang agim-imo na sa asawang matlable. Ay, aklo na mga minan mayaw. Agim-imon ka kinibalikaw. Aging didi ka pa'y lang. Ay nawaw. Kahit apay nga ron niya agungit kangay. Ay, sa anak nga gungat. Ibagbagak lang mayaw. Ay, sinalbag ka kitday. Ay nawaw. Nay, naruko. Hello, kanakan. Sa dinodayan. Unam mo ta sa anak at pagpakitakin ka. Aging gajak may patungpal tibilin mo kanya. Kan, kapunta ka sa dyan, di magkagan. Di ka man talaga ramid ito bagas. Di mo ni pamuspusan ka amin, kasta ka niya. Kaanakan. Ikan ka pa iti sumagmamanong aldaw. Basta ikarim matong palong tibilin. Tao pray sa dino pa iti paglamlam mo na. Di mo to may tarayan ni patay. Di na kumamit but-but ngin Kaanakan. Saan kabut-but ngan? Ipagbagak lang di mabalin ang mapasamak. Isong agaliptak ka. Bye. Ay. Unayin tayo yaro ko. Nakabut-butang mo, tikas niya ngay pagbagana. Ay. No talaga ada ka sa katao. Nagpintas ko matay ito akong daway. Dudua kami kini Sir Samuel dito silid na. Nakaturog. Nalakalaan ti pananggodas ko kinkwana. Nuda ka sa. Jak mengaud ka ba ilan nga rabidin? Ha? Nakariingay. Balik ko. Alias, nararabinan ipisilid ko. Awan, sir. Banbantayan ka. Amok. Ang dadaka sa plalom. Pinili na kakadima ng nero ko. Uwan, aklo na. Pinilin na amang gudas king ka. Jak ka ba ilang naramidin day ta? No talaga mitlaada ka sa katao. Hindi pa ila ko mga inaramid ko day ta. Iswadi ka madanagan. Jak ka ba ilang ti pumatay. Jak kaya't nagbasol. Nadagsin na basol ti kasta. Balik ko. Isu nga dak dito. Taintarayak ti kanakak. Siyak mo ti papatay na. No jak aramidin ti kayat na. Isu nga limungak dito. Kumusta kayong ditoy? Ay, nasayat pa na amuda kayo mat dito yung restaurant na napanyang. Uwan barok. Ayan ni Malyong. Antay Jeruar. Ala, baybay ampay laang ni tatam Amalyong ijan. Umay ka, yam ammo ka kadagiti empleyado ditoy. Ha? Tapay ayam amunak nana. Basta umay kahan, kaya't da ka makita ditoy. Iso ayam ammo ka kadakwada. Awan samot at talagang tinamnamang agsinobyan kayo kini Monray, anaya. Ay nawaw. Bayat ti panagpasyarmi kada Monray. Nakasaritak manan. Indarirag ko manan ti may papan kada kayaw, ay nawaw. Ngam na ibaga na kanya, adinan kayat ti agayat pay, ay nawaw. Nasakit man para kanya. Ngam awan ti mabalin ko, tatang. Apay no si kalaangin tumasidag ko na anak ka. Tagkid daw kay ti pasensya, ay nawaw. Amangan nga men, no pampanunutan na asyak laing ti mangibagbaga iti kasjay. Imbagak nga men na mabain ka nga umasidag ko na kay. Ngam talaga ngayon patangkin nanti pangidang na anak ka. No mabain ka kanukin ko na, ad-adda kanupay ken ko na, ay nawaw. Kinapudno na, tatang. Idi pa'y laang. Kayat ko ng asit gani Monray. Kayat ko tagkid daw iti pamakawan. Nga mabainak.
Gapo iti pa ng pasakit ko kan kuana. Ay nawaw, awan pa pananday ta nga ayan ayat yo no pride ti pagaryin yaw anak ka. Saan aya? Ano na pasakitam ti may sa atao? Kat nasaysayat no si ka mismo ti umasitit kan kuha nang agkid daw iti pasensya. When no sore, ay nawaw. Masaya nga naklangamin iti narugyan yo anak ka. So ano mabalin? Si kalakoman ti umasitit kan kuha na, ay nawaw. Aw-awatem latan ti sitwasyon ni Munri anak ka. Ipagpagapom iti kinatao na, ay nawaw. Tatang, saanin ang masapol? Tamang ano panunutan ti tao asabali ti kamat ko kan kuana. Nukas ta ti aramida. Ha? Ay, Amang ano panunutan da ati kinabak ng atawidan na ti kamkamatat kan kuana. Banag asaan matapod no. ay nawaw. Asino kumamat ti mangibaga iti kastangay? Kan may siya. Padasin na tagsaw iti kasta. Tasak tagsaw, ay nawaw. Tatang, anya kay kadi. Atap ko lang. Di tay amo ti panunot ti pada tao. Isabay-bay anyon. No talaga ada kami ti agkagasat. Agsabat tulat ta ti dalan mi. Tatang. Bali ka. Pudno ay ako rusunadam ni Paninyang. Ha? Ay, anya ka din day tangay pagbagam mo. Sika, lovely. Into na makangagking ka. Ti saludsod ko ti sung batam. Ay, awan kinapurno day ta. Awan ba't dakis na? Armumkit dahin palikaw. Ha? Nasingpad day jay. Managtulong pay. Armumaw. Tamangan lumaagaw ti sa balay. Ay, atal na ka man. Mariribu ka na. Adaw, ti pampanunutan. Isu ang mabaling ka day. Saan ada kita ti pagbagam? Si ka nga minti type ko para kan kuana. Si Kati maibagay kan kuana balikaw. Ay sus, narigat ti maunaan. Nagasat ka, ano kaya't nakanipan niya? Ay, atal na ka ko na. Pangasay, lablay. Mariribu ka na kung naklangarudan. Ada problema. Ay yaman nanday ta problema maya. Saan kamot ang maibusan iti parikot balika? Awan lakit parikaw ti bagbagam. Wen nga na o. Jakman mo. Malasak samot anay para suwat ito lubong. Anya? Ngamen, tay namnamaag ang mga sakit kanya. Kaanakak payamis mo. Ngam, iharumanak mo. Pagbalinin na kriminal. Kitnudyak may patungpal ti kayat na. Patayin nak mo. Di ka dirukaw ti bagbagam balika? Wala. Asino pa'y kumangay? Ngay na balikaw. Awan ti rumbo nga pagbutngam. Tawanin ba di ka anakam? Kan may isa. Addan pulis anak kabantay kan kuana. Makaaramid pa'y ay iti saan ama iparbang dayjay. Awanan balikaw. Ay, di mo lamumit ah. Labang. Ado, ti kontak na itirwar na yan. Anya? Kay, apay, mabuting kaya amatay balikaw. Ay, manyak mo ta. Kakaiso na ngawan sakit ka. Nagmayat tiyagbiyan. Labang. Anya, kumusta ti panagpasyaryo kada nanam apan niyang munray? Mayat-mat, nanalabli. Iso na lang taaging gaita. Mas dawak pa'y lang. Ha? Apay, anyat pakas daawam baraw? Apay akas jay. Amin anapanan mi. Inyam amunak ni nanapan niyang kadakwada. Ada nang nagkungay bagada. Agkakaingas kami kano kininanapan niya. Imalak kano launay kan kuana. Anya? Apay nga takas jay, nanalabli. Ay na, baraw. Saan asyak ti pagdamagam? Tadyak mo't ammo ti isungbat ko dita. Anyat ambok ngay dita balaw. Kun. Winot ngan kayso. Agkakaingas kayo kinipan niyang munray baraw. Apay nga tangay, nana. Ay, nakamu nairanran nala siguro, baraw. Ay, tinasaya, damagam to kininanam apan niyang. Amangan numasungbatan na dayta. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode,
Isu nga, ag-subscribe kan ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Oh, anya ngay. Di pud no timbaga kada kayo as ibibiyag pa ni Uncle Samuel, Mami. Oh, kasano ang napasamak tekas jay? Kan apay akadwa na day jay alabang. Diyak mo, Mami. Oh, kayat po ang makasarita ni Rocco, Angeli. Mabit lang tawaga. Kasarita yo, Mami. Uncle Samuel? Ha? Agluluan ni Uncle Samuel? Uncle Samuel, apay ngagsangsangit ka manan. Monray. Barok. Umasitig ka man. Takayat ka nga ko, Barok. Pag-asim. Ha? Sige, Uncle Samuel. Antay ta. Hinarakop ka, Uncle. Monray. Pagawadan na kuma. Di nagpagulimahin de konsensyak. No jakag puno, iti basol anaramin ko. Dakat ti basol ko ka. Kangoronaan iti Diyos. Ha? Anya ti basol mo, Uncle Samuel? Basol ko. Ti palagbalin mo, analiday, iti naunday a panawin. Ha? Basol ko. No apay nga inul-ulpitan na ka, Dariela. Roko ken Angeli. Tawanan ti tao. Amang isaksakit unay ken ka. Dahil di papam. Ha? Apay? Si kakaditi nang bilin kadakwada? Tapno ulpitan dak? Uncle Samuel? Monre. Pero pagkawanan ako ba? Song batam ti saludsud ko, Uncle. Tasan ka mawatan? Si kakaditi nang bilin kada mama, amangulpit kanyak. Isungag kidkid daw kay ti sorry, Uncle. Saan akas ta? Baro. Ayabam ni nanam apan niyang Monre. Pag-asim. Sige, Uncle. Mabitlaan. Samuel, itay pa'y laso manangit ka. Gamdi ka matlaag saon. Apay ka de. Itay pa'y ngagsangsangit ni Uncle ko, Nana. Ay, Paniyang. Kas pagsubad ko iti kinaibag mo kaniya. Panawinin. Tapnoy bagakon ti agpasukan ka. Nasaya ka na yatao. Isuasan arumbeng. Nga agiliman akan ka, Paniyang. Konsensyak ti kalaban ko. No nag-ipon nun na ito'y anang basulag. Ha? anya na ita. Samuel,
nakasagana ako na manusa. Ipabalod ang nung kasapulan. Basta guli maganting konsensya. Nakasagana ako na mabalod. Apay ngaya mabalot ka, Uncle. When tatagasag nagtagas sa katao siya di magagapo nuapay anak barag ka anak kakaasik barok amin Ngamin, anya, Samuel. Amen. Siya ilang patay itinay di Papa Mure. Pagkawanan ng kuwa. Diyos Kas itinakunakon nakasagarang amanusa. Ikarok tinagmasulat. kunak tupay kat. Nga adta madugtalak. Iso ang nagpursigi ak amang tulong kan ka, Samuel. Husto tinagparik na kanya. Apay ngaya naramit mo tikas Jackie ni Papak. Uncle Samuel. Si kamot gayam ti kriminal. Apay, Uncle. Anya ti basol ni Papakan ka. Apay pinatay mo. Di ka lang nasyan matunkin ni Papa. Apay pinatay mo, Uncle. Apay! Kapuwede kwarta, Barok. Isuwa na rabing kunayta. Nasisira pa itinagkilagatan. Nga-enjaya kanyang darugo kanariela. Anya ti kayat mo asawan, Samuel. Isoda, tilang bilin kaniyak. Tapno patayek dahil di Luisito. Anya. Isoda tipuon amin na ito'y Diyos ko. nabili naglaing. Apay ngaya naramit to tikas ta. Agparbang ka mong Barok. Ay, Darasam tatamalyong. ay, Tudong no sa dino ti ayan ni Mama dito ospital. ijay banda Barok. Ay, nawaw. Ay, naglami isti na kulap pa. Nay, dagijayan dari lakin Angelay. Ayop ka gayam! Ayop ka! Munre, agyaman akta si Marong Karka, iho. Kailiw. Kriminal ka magayam, Mama! Anya ka din dito nga ibagbagam ka ni Mami, Monray. Tanangam di pa nagsasao, ma. Kunamlan asino kamot na nakalalay nga nagsasao. Nakarit ka na. Pinatay mo ni Papak! Ha? Ha? Uy, Munre, sana tila ibagbagam. Hindi na kumamot irubo. Aklo namun ngamin! Pudno ti magbagat! Pinatay mo ni Papak! Pinatay mo! Ray, ang bulimag ka. Di nakapagpong tuton ditoy. Di mo amuti bagbagam. Aps. Ay, nawaw. Si Kati di na mo ti bagbaga na Angelay. Ado ti saan mo nga mo apalimad ti inam. Ay, nawaw. Iswati ka kundi laing amang bugbugaw kini Munre, ha?
Tanwararigan, isutibos mo itanay, nawaw. Anya? Ha? Imbaga ni Uncle Samuel tinaramid siya. Isa na sakit tinagam ko. Imbilang ka nga inak. Asawa na kamutay di papak. Nga mapay pinatay mo. Apay! Monre. Ay, nawaw. Awanan tinusok yung ita, Argila. Isuwa aklo na Montibasolyaw. Da kayo kinirukaw, ay nawaw. Monre. Iyo. Pakawanan na kuma. Pakawanan ka. Ang lunag tinagbasulak. Basta pakawanan na kuma. Mami, anya ka din dahil ibagbagayo. Anya nga aklunan nyo. Awan basol yo. Ada, iha. Dakal tinagbasulak. Saan ako na makapaglibak? Tamismon ani angkel mo tinangibaga iti kinapudno. Anya? Apay! Apay, naramid yung tikastoy, mama! Nakasingsingpat ni papakata kayo! Apay, pinatay yo! Apay, mama! Pakawanan na ko, mamon re iho. Awanan ti abok nga ibaga. Nudit agkin daw iti pamakawan. Awanan ti rupak nga isarang ko kada kayo. Isu apakawanan da kuma. Nauntay pa naman, nagsagsaga pa. Kapoy iti kawan ni papak. Nasakit di papanaw na itinanak. Ngam nasagsakit tinamwa kita. Asikapay gaya mamismo tinang papatay kinkwana. Kriminal ka, mama! Awan pusom! Awan asim! Sir, saan nyo kumapay apusasan ni Mami? Iyawit ko kumapay di mansyon mi. Mami, ipagayong aming awan basol yo. Awan basol yo, saan ka di? Anjali, awanan ti lusot ko iti na ito'y. Kamismon ani angkel mo tinangibutak-tak iti amin. Diyan kaya tamabalod kayo, Mami. Saan ka panawan? Kasanuak paitan, Mami. Anjali, iha. Awanan ti mabalin ko. Awanan tinaban ko. Isu nga aklon na ko, tinagbasula. Saan? Di ay tulog ka mabalod kayo. Pangasiyo. Lading itag, no itak lang at pakitaking ka. Kanakan, no dinis batsam ko maday niya, Samuel. Saan ko mamapasamak ita ti kastoy? Sorry, kanakan. Diyak ka ba ilan ti ipaparamid mo kanyak? Saan na mabalinda ito eh? Ha? Diyak lagi di kaya ti mabalod. Huwag niya ti mapaspasamak. Diyak ipalubos ang may balod ak. Pinusasandan ni Madam Marila. Sigurado nga isarunuda ka mo tayo numadamdama. Ulit ang balik ko. Iyawat mo ti kutsilyo ti drawer ti amisaan. Ha? Nay, apay ti kutsilyo, kanakan. Mangukisak iti mansanas ta mabisinak. Atoy, kanakan. Agyaman ang. Ha? Aday tanda kiti pulis, kanakan. Oh my God, look na! Apayin kanakan. Tidak magkalin ah. Dakayo, patasan niyo ito umasinagda kayo, polis. Tapatayot na ito at ako, babae ni Timo ko. Pumanaw kayo! Kung di kayo pumanaw, patayot na ito at ako. Ang bilang ang ititalo. Kung di kayo pala pumanaw, patayon ko na ito. Kanakan, payakas. May isa! Dua!
Pumanaw kayong kunak! Kaanakan! Sana! Di na kumabot patay na! Ulitig na! Anya ka! Pumanaw kayong kunak lang rindan! Maysa! Dua! Panaw! Diyos ko, nakabot-bot ang magtanday tada magtatang. Ay nawaw. Naimbaglaki din ta nakapanaw kaming kinlimonri iji ospital anak kao. Ay, madama ka na ti panang hostage ni Ruko iti ulitag na ni Balikaw ay nawaw. Ay na, sapay lang kumaatawan ti dakas ang mapasamak iti ulitag na tatang. Ay nawaw. Ang mga no nagtulagan da nga gulitag dayay ay nawaw. Ha? Anyat kaya ito asawan tatang. Ay nawaw. Nung ay kampay ide, kat i-hostage na ni Balikaw. Ulitag na dayay. May turid na ayamat a pagaramidan iti dakas ay nawaw. Tatang, no sinirak ti demonyo ti panunot ti maysa a tao, awanan pilpilyan na apatayan. Kabagyan naman no saan, kabailan na apagaramidan iti dakas. Ha? Ay nawaw. Sa bagay matki di ah. Kabut-but nga talagang ti kasto ang mapaspasamak. Ikararag tayo asapay la kuma. Tawan ti mairaman nga inosente iti ospital. Ala, ulit nagbalik ko. Sa labayan na. Tarasam. Papananta. Aglibas ta. Sana ka makataray. Iso asal labayan na. Pasensyakan nga masapol nga ito. Ko ti imo kong ititangad mo. Ay, amakan mo maiduyok mo tayo ta. Alakit din. Tarasam. Aglibas ta. Ala, umay ka nga rin. Tarasam. Di ka patay-patay. Tumaray ka na. Kita mantilay na kita tatawa. Sige, Tarasam! Kalakan! Warning shot na na. Paputukan! Patasin mo timang paltong kanyak. Taduyo kag titangad na ito alakay. Tarasam ulit ang balik ko. Masapol nga aglibag. Rukaw! Rukaw! Diyos ko. Pagkawanan ng... Rukaw! Angeli! Awanan ni Roko. Natayan ni Roko. Saan aron bang asangitan nyo dahi a tao? Kaiso tinangirubo kada kayo. Angeli! Pasol na amin dagito ang mapaspasamak kita, mami. Anya ka kani? Natay lang arunan ni Roko. Ngam kagurampay lang aging gaita. Jack maliklikan. Tano amirisan ana imbag. Iso tipuon amin dagito ang mapaspasamak kita. Saan lang nga iso? Dua kami. Basol me, Angeli. Mami, Basol me ti amin, Angeli, iha. Ay nawaw. Imawag ni Ator ni Bartolome Monray. Kaya't nakakano ang makasarita ay nawaw. Tatamalyong. Kaslawan pa'y laganas ko arum mo ita. Ha? Ay nawaw. Sige nga rod barok. Ibagak, kay ti sa balin tulaing nyal daw, ay nawaw. Wan tata. Kaslag kakapsutak. Sige nga rod, barok. Aginana ka pa'y laeng, Wayne. Isaghanam ti bagem, barok, Wayne. Kay ti mabiit. Agsublikan ijay mansyon, ay nawaw. Agnaid ka manin ijay barok, ay nawaw. Si kamot laeng tagtawid iti sanikwaday di papam, ay nawaw. Sa anak naragsak. Nga uray adunto ti kwartak. Tatamalyong. Hala, kagangay ti kastarik na mita, barok. Takalkalpas pa'y lati gulaw ana pasama. Iso amaawatan ka, ay nawaw. Munray, Barok. Kumusta ang tirik nam? Nalidayak latta.
nga oray na amuanan ti kinas sa sino tinang patay kin ni Papa. Apay ngay, analiday ka, Barok. Una, tagmay sa akon magbibiyag. Awanan ti kapamilyak. Agmay sa katalagan. Nagbindot ka iti dayta, Monray. Ita tanasulbaran ti parikot, anabayagan akayat ko amalawlawagan. Panawan matkan. Tapno ibagak ti kinapunukan ka. Ha? Anya kinapudno, nanapanyang. Kayat ko amaamuam. Asibibiyag pay, ti ina. Ha? Si bibiyag ko na yun, nana. Apay, amom ka di tinak, nanapanyang. Mabitlaan nga. Alaak tiladawan iti wallet ko. Tay pakitakan ka. Adtoy. Mingmingam anay mag. No asino, dagiti adda iti ladawan. Ni papaktoy may sa ditoy Ladawan na daytoy di ka ubingan na pailaang. Kastoy nga mintirupa na kadagiti ladawan nang impakpakita na kanyak. Kan. Sino to'y babae nga inarakop na ditoy? Ha? Kasla karuprupa mat nanapanyang. Kan. Ti baby nga da iti tanga. Daytoy pay. Kita ampay ti dadduma aladawan. Monray. Ala! Siyak daytoy idi ubingak pay. Kastoy ti rupak kadag iti induldulin ko aladawan. Ngayon idi ni papakanyak. Ala! Sika talaga daytoy babae. Akaduami kini papa ditoy. Nanapanyang. Juan Monray. Siyak dayta. Anak ko. Ha? Inawagan na iti anak? Nanapanyang? Juan, anak ko. Anak ko. Shakti inam. Pagawanan na ko ma. No na ipaidam ti presensya ken ka anak ko. Nana? Nanang ko nam. Pangasim tawagan nak iti nanang. No kasta? Si kagayam Tina? Nanapanyang? Uwan anak ko. Katapno maawatan ti amin. Dungag ka. Tay salaysay ko ti si bubukal anapasama. Tapno maawatan. No apay asan ka din makal iti tanak anak ko. Sapay lang kuma. Tamaawatan na anak. Gusto gayam dagiti imbagbaga ni tatamal yung kanya. Uwan, Monray. Saan asyak ti punong asawa day ti papam? Diyak kaya't amarakrak ti pamilya day ti papam. Iso nga imadayuak, anak ko. Impatag ko iti kastaunay day di papam. Iso ang nagtalakak anang ibatikan kakan ko na.
tamok. No kasano ti panangipatagnakan ka, anak ko. Monrey, kaguranak ka di, anak. Saan Taim pakaawat mo mata na yung bagti na pasamak. Maawatan ka, nanapanyang. Nanang. Pagyaman, anak ko. Ulit-tagtag daw iti pamakawan. Pakawanan nak, no naipaidam ka dati kung daway ng agdan na. Kan, pakawanan nak mat. No nabayag agon daway ti panangilimad ko iti amin. Kayat ko amam-am. Nga uray saan ka di makkel iti danak. Sikalat ta ti linaon ti puso kan panunot ko. Isumat lagaya makastao na iti panangyali kakam kanyak. Katagyaman Tauray saan mong imbagada gusti kinapudno. Nariknak mo ti pamatag mo kanyak. Nanang. Ipatpatag ka unay, anak ko. No amumla ko ma. Ipatpatag ka mat. Nanang ko. Agyaman na kini Lord. Tanasarakak mo't lang tipudpud no nga inak. Kan tipudpud no amang ipatpatag kanya. Patpatgan ka unay, nanang ko. Anak ko. Patpatkan ka mat. Unay, anak. Ita na amariknak ti bara ti pamatag. Kanairot nga rakop ti maysa nga ina. Nabayagan nga inililiw ko ti arakop ti maysa nga ina. Tapod no nga danadakalak nga ina. Ngamtsak pulos nariknak ini Mama Ariela. Tikas iti parparik ng kanyak ita. Huwan, anak ko. Nabayag matan nga iniliw ko ti pangarakop kan ka. Tangkayat ko asulnitan ti adwa nagkurangak kan ka, anak ko. Patpatgan ka unay, anak ko. Patpatgan ka man, nanang ko. Ay, nawaw. Grabe. Grabe na ito'y anak mo, anaya, anak ko. Ita, mapagsisilpo konti amin. Ay, nawaw. Isumat lagayam akas jay tinadlaw ta iti kalabis kinipanyang. Gayam. Gayam. Ay, nawaw atalaga. Katjak laim pagaraw, anak ko. Baknang mitgayam ni Panyang. Kukuha na mitgayam tinagtrabaho ka restaurant. Kanjay farm, apang ibabaw ng kanyak ni Sir Dominador ay nawaw. Nigayam Sir Dominador titaltal ka na amang iman-manihar ka dagiti negosyo na ay nawaw. Tata. Ay nanak ko, bilibag ka talaga kini Panyang. Ay nawaw. Impatag natin patawid ay di Sir Luisito kinkuala. Iso nga asinso anak ko. Asino nga iti mangipagarap abak ng gayam ni Panyang. Kat iso pa iti ina ni Monray. Ay nawaw. Naragsakak para kini Monray, tata. Ay uray siya ka anak ko. Ay nawaw. Ay nakamaudyanan na. Nasarakan na matlayangan ti ina, apod naw amang ipatagan ko na, ay nawaw. Saan atay ina,
Apanagin ko kunalaing ti pamatig na. Akas iti dayjay nga Ariela. Ay nawawa. Maragsakan para kini Monre, tatang. Kayat ko ang makita. Kayat ko ay arakop ti kinaragsak ko para kan ko na. Ngaman niya. Takas to'y matan tinagtungtungpanan ti ayan ayat ni. Ay nawawa. Ikarkararag ko. Asapay la ko mata maurnos yumatlaing ti bagbagiyaw anak ko ay nawaw. Diyak kayat timang manugang iti sa balay. Nilaing Monre ti kayat ko ang manugangain anaya ay nawaw. Iso apang nga siyaw. Urnusin nyo ko man ti bagbagiyaw ay nawaw. Maragsakanak parakan ka Monre Barok. Saan karyag may maysa? Unang kel, addan ni nanang panyang amang kadkadwa kanya. Wen, Barok. Ket nakasagarak meten nga agpaibalod. Tay karok ti nagbasulak. Nagpakpaka si akin ni nanang. Asaan da ka ngay darom? Tamasya anak ka, uncle. Ha? Di ka madanagan. Tasaan ka mabalod, uncle. Ngamin, kakaasi kamat. Oh, talaga, Barok. Oh, agyaman ako unay do kasta. Unang uncle, di ka madanagan. Saan ka mabalod? Ni Mama Ariela ti rumbang amabalod, uncle. Amta. Mabit lang nga, uncle. Umawawag ni Tata Malyong. Hello, Tata Malyong? Hello, Monre Barok. Ay nawaw. Doon napatagagan ka. O may nagsarong kanan dito balay. Ay nawaw, ay na. Ha? Apay, Tata Malyong? Kuha, Barok. Nakapsut ako na nawaw, ha? Ha? Masakit ka di, Tata? Nagsaranta ka lay di kalman, Kuha, kalat na ron, Barok. Ay nawaw, ay na. Nagpayagat makakudkodan na. Gabo iti, kinakapsut ko na. Ala, agpa-doktor ka, Bayamon ta, Dr. Barok. Ay, jak makabangon. Ay, nawaw. No napatagakan ka, Barok. O may nagsarong kanan dito'y palayawan. Ay, nawaw. Ay, maligata nagyagagay sa Santiagos ko, Barok. Agam no sana ka napatagkan ka. Okay lang, Barok. Ore, ayos lang. ha? Ala, sige, umayak, Tata Malyong. Agpakadak lang kininanang panyang. Ay nawaw. Agyaman na. Tay may Monre Barok ay nawaw. Makapadanag kamot, Tata Malyong. Apay nga, kasta kamutan. Uwin nga raw ay nawaw. Tatang, agda akon. Ha? Damit gayam ni... excuse me, ha? Agpalasakit. Ay, Monre. Iluton nakman Barok. Pangasim. Supas di kayat ko aluto may nawaw. Ha? Sige, Tata Malyong. Agluto ak. Amok ti agluto. Anit mapaspasama kada kayo, tatang. Kalaat magtanti pa nagsakit niyo. Ay nawaw. Nagluto ka man iti supas anak ko.
Kayat ko ti sopas ay nawaw. Sige, mabit lang nga ron. Anyat aramidan ni Monray dito'y balay. Apay nga da. Inayabak. Tamangan no sana ko niyang bayagay nawaw. Anya, di kay man matag sa uwi di kasta tatang. Sopas. Sopas ti kayat ko akanay. Ilutuan da kay nawaw. Sige, mabit lang nga ron tatang. Ilutuan kay ti sopas. Siyak itan Monray. Mapankan iti salad ni tatang. Saan? Tasak ti pinagluto ni Tata Malyong, Anaya? Siyakon. Iyag mo day taklo. Ta siyakon. Saan? Siyakon. Siyakon. Siyakon? Ti imak. Monray. Anaya? I miss you. I miss you too, Monray. Anaya, I still love you. Nakarkarot ay kanya. Ay nayatan ka lang ta, Monray. Sorry, iti naibagak iti kalabas ka ka. Ngam kinapod noon. Saan ang nagtaod iti pusok dagi jay nga ibagak. Di pa nang isinak ka ka. Juan, naawata kong dayta. Isura di mon panunutan dayjay. Kailiw ka na yan, Anaya. Agpada ta, Monray. Agyaman na kiti umay mo. Kunak no nalipatan na kon. Mabaling ayamat ang malipatan ka. Jak ka ba ulan, Anaya? Ikarkarigatan ka alipatan. Tati amok. Sana kung anapatagkan ka. Nung di kamot gayam ka ba ala nalipatan? Si kalat tatilap ko. I love you. I love you, Monray. Yahoo! Ayos ay nawaw! Abi mangon kayo iti dayo. Naimbag kayon, Tata Malyong? Ay nawaw! Nagkuna masakita. Kung naglaing dayjay, ay nawaw! Ay, hinta kayo talaga, tatang. Ala ni Tata Malyong, linuko na kami Ay nawaw! Kamaudyanan na! Naurnos yung matlaing ti magbagiyaw, ay nawaw! Ay na! Jak mas baalan ti kinaragsak ka! Yan, ay nawaw. Ada ka no iba ka dagiti ubing ka data? Anya dayta. Ala. Agsao kayon, Anaya. Munre. Nanang, nagsaritaan min kini Anaya daytoy. Kaya't ni kumantag kalaysa. Amok ano mabalin. Diyo pa'y kaya't ang mga sawaak, nanang. Ngumsapay ko matamawatan dak. Nagkunaaya ajak kaya. Kayat ko launay basta ni Anaya ti asawaem. Ha? Agyaman na napan niya. Agyaman kami, nanang. Kunakno di mo kaya't ngagkasar kami. Apay ko maajak kayat ngay. Da kayo talaga. Amok no kasano ti panangipatagyo iti tunggal maysa. Iso asike. Panawan meten tapnornosen yon ti bagbagiyo. Apay at pinayabanda ka may malyaw. Wen marina, way nawaw. Taado ti rumbang amaamuan yaw, ay nawaw. So pinayabanda kayo amin akatalagday di Sir Luisita. Taado ti bagami kada kayaw, ay nawaw. Nay, anya ngay day tamalyaw. Di panjang taon ti mangibaga, ay nawaw.
Urayan tayo pa'y dagiti dagduma akatalag a pinaayaban na. Ah, panyang? Apay ngay ani panyang? Ay basta ay nawaw. Maamwam tao, pari marinaw. Ala, dalos sa amin dagit harila. Oo. Gitaw. Ay nawaw. Tarimaan naman ati trabaho. Sana puro imbaga ay nawaw. Wan, maliyong. Sir, kunam kanya! Awan babayin mo, awan pa'y respetom. Sir! Ay nawaw. Lala. Darasam tagdalaws, taglaba ka pa'y. Kalpasan na, agluto ka. Ay nawaw. Wasingam tupay jay kutsek. Ay nawaw. Kalpasan na, talusam jay garahe. Kan masahyan nagtaw. Nawatam. Ay nawaw. Wan, Sir Malyong. Sir Malyong. Agsweldo ako mamot. Ay nawaw. Awan pa'y lat makabulan mo dito yung mansyon. Alaam ti sweldo maon. Sana mabalain. Trabaho first, before sweldo. Ay nawaw. Trabaho first, before sweldo. Trabaho first. Ay nawaw. Ay nawaw. Tagainog mo't lang ayam. Ay nawaw. Kaslag pa'y sunod siya. Sa kano may tibos si Jay Mansyon. Ay nawaw. Napandugak pa yan nagtagtagay na. Katnyari la kano. Di ba paunin ijay? Anya ti kaya tasawin da ijay? Ay nawaw. Agbalinak sa matabos ijay mansyon. Ay nawaw. Apay ngay taka lang agawid dito yung mansyon. Manang Angeli. Wan, tama kumikumak monre. Madama ti panang ipagnak iti papeles ko. Aga brodak. Umay ko laalaan dagiti kawas ko. Ha? Pag naudam ngay, At dagayam ko apakipagnanaadak. ag nagkalatan dito yung mansyon. Sanan, tama ba inakon monre? Sorry Pakawanan na kuma iti kinagubsang ko kan ka iti kalabers. Mababainak kan. Awan ko man ti rupak nga isarang ko kan ka. Kapilitan nga umayak. Taalaak dagiti kagawaak. Sapay ko mata mapakawanak. Uwan manang, mapakawan ka. Mapaykit din na saan. Agyaman ak monre. Sige Ala akong dagiti kawas ko. Tapumanawak matlaang. Tama ba inak at talaga kada kayo? Ay nawaw. Ay na, makapakilig ti panagsala da monre kan anaya. Panyang. Makapapal ti panagsala da talaga. Panyang. Data ko mamay tay nawaw. Saan mo't adakis no agasawa dagiti agabalayan. Saan aya? Ay nawaw. Kung nagtupay kay atras mo ni Panyang. Lablay. Ay nawaw. Apay akin lahat ti kadam dito yung apay ka. Ni Panyang tikap apay ko itaya. Ayawanan kay tibain Maryong. Salawahan. Taksay. Manangalilaw. Saan nakakayat ni Panyang? Pagan ano nakakumangay? Alala. Kung kakita si kasunda kiti bisita. Sana tila pakibibiyanga may nawaw. Panawan na kita. Wan! Inasawa lang ni Munri ti anak mo. Limas to gamatan. Supladaw. Neta. Ay nawawa talaga day talablay. Feeling nga talaga. Ay nawaw. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama may panggap ken aya.
Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yung nga adal ren no inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tay sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.